Vothatlangso along adui ahoi aphuthak alam pini arnisia pharman kachesong padopon. Nizangkar bianglong 1 number dwaramla constituency ke parlo Vothatlangso along pini Vothatlangso KSA hinpen pachirpi ponsi pini arnisia pharman rat kachesong padopon. Bangso kachesong kapadopon nang koke. Kedamtang Arni 3/7/2026 Arni Bohompur MLA Jitu Goswami dak Karbi Anglong Arlo Vothatlangso along wangpen Karbi langpi aroi achitim ke nitum nagaun along le pukaning je tekang pen ajok Karbi Anglong arat mate Vothatlangso hawar arat manghuprong asonsi dolo Lapuson alangli MLA Jitu Goswami alangli aning ke hang aling pen kaning je ke chok chepik lopusi KSA lapen ongdung hampang asong atum jongdun renti lapen alangli Bohompur MLA Jitu Goswami ladak Karbi Anglong ke wangpen alangli ladak kaning je tekang ke arona vipusi hampang asong atum pinrempon lapen alangli Bohompur ladak Karbi Anglong along ke wang lake adua phanta parjuje pin CEM MLA Raikom Sai Kia Phan parjuje pin pen ladak an ke wang ke khayang bong kapachar wo jia phan si ke wang ma puta ralatum jongpon News Text Report News 7 Murdabat! Murdabat! Itu kami murdabat! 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 Itu kami murdabat! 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 Itu kami barenama! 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 Kami barenama! Barenama! Itu kami murdabat! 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 Itu kami gobek! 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 Itu kami hai hai! Hai hai hai! Itu kami hai hai! Hai hai hai! Itu kami hosiar! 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 Itu kami hosiar! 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 Itu kami gobek! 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 Itu kami gobek! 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 Musikan dalam Kopodas gobek! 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 Kopodas gobek! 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 Kopodas gobek! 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 Itu kami murdabat! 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 Itu kami murdabat! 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 Itu kami murdabat! Ladak pres alam dekela punya nitum karbi lokacang di asong lapen itu sapi sarbu lapen dolang lapu riso ejak tadi ketong nak alam dekela punya ju kedamtang arni tim tarik arni abang arni am pakai ni pakai pamit kecil lo ni ngawen lo sila tim tarik kebang laso jitu ku sami pu alang liwang lo alang piparai akbong along si alang lam kanjetekan nitum lapu parai ke nitum karbiang nogong listrik paparai ke nogo karbiang long kusi alang kanjetekan la solam aphuthak sini nitum non resmit ini nangkok lo sita alang ke ni dikau tukang tu itu kusami apa alang ni ha 1972 aningkan alang ni jod mulu ma jod mulu milang ma la solam ma kan milang so itu kusami apa ni aju dulu lo athema kau tukang tu alam tegela kohelo nitum ladak dwaram la komosti mate Vothatlangso nutun bojar tribal bel block udak nakitok ditekang angang bokta alang liha roha homosti emele wangwe lapen ke ujay homosti wangwe si ha Bohompur ben alang linang chon jet alang ke wanga panu wangke niludun ke Karbi lokacang liasong matedak sampi sarpu matedak araka sotum ke kondem lo lapen ke nining dok dem pik lo aron non petai silang silason akam ke wang lang ke niludun ke sarpu jin nelo sarpu jini nelo tur pak pensi ke heng dame ke jok dame acak pen dame abuti lang lo sa bitik taklem nang kokko alang ni ka jongbu si ke bang ka jongbu ke bang alam the bang ke la pulon ni jam dia bang ke alam ni bang ke kopilo polis ta gari ihum alang li ka cewang la penke la nitum ke ladak ke sur ke do oma do kai tong ke do oma krobon thi do oma alam tunak ke nep ja phan ke wang ma aro lang la hai la pan ke te kan ke ka chong hu pe sa lak tum ke wang ka chong hu pe sa lak tum la maning je la son tong karbiang long ke nitum la sala ke responsi pu he ke ja te ke respon pe aku nam tum nitum karbiang long ta la ta dwaram la ta MEC EM do son Propat sondo taro ke nilitum AIM lo la penke non habe dero la ke nilitum AML lo inte la ko ando ko kapila tuwa phan lang plot
la tua pan jing ke pin che than ke pin alang li la dak ke wang apa ke ni tu ke pon dem lo ni tu ma amuni la panta alang li abang ke la lang rot si la dak ke wang apa ke ni oil lak lo rata lapen ke ta bilo chang li asong tum ta ni oil lak lo aning ki pung aning ke dang si ni tum dak press meeting ni nang kok lo